Ԥхынҷкәынмза 15 инаркны 18 рҟынӡа аицлабра зызгәашәаарту Аԥсны афиналистцәа аусура иалагеит. Хымш ирылагӡаны дара издырхиаз апроектқәа ҵааны иахәаԥшуеит. Аҵарадырратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҩымш Аҟәа иҟоуп, мышкышәа чаи ицараны иазгәаҭоуп. Гьаргь Габуниа ишазгәеиҭаз ала, уаанӡа онлайнла аус руазҭгьы, иахьа лабҿабалатәи аусура рзеиҿкаауп. Апроектқәа зегьы афинал аҟынӡа ишзымнеиуа ҳдыруеит, аха иалкаахаз аҵыхәтәанынӡа анагӡара хықәкыс иҳамоуп, иҳәеит иара. Атуризм Аԥсны аекономикаҿ иара иахьа шьагәыҭоу ҳасаб азуны ҳара иаҳуалуп, иаҳҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара аизырҳара, иҳәеит Габуниа. Иазгәаҭатәуп апроект аԥаратә ҳамҭа шацу. Иахьа абра зегьы зхала зырхәыз, зегьы аиааира рызгаӡом. Ара ҳахәаԥшуеит досу ипроект аус ахьынӡадуло, аидеиа ахьынӡабзиоу, иарбан еффекту иаанарԥшуа, убри азын аҳәара дуӡӡа сымоуп, шәхы бзианы иаашәырԥшырц. Ара конкурент ҳасабала, конкурент шьаҭа змоу еицлаброуп. Аусмҩаԥгатә алахәылацәа иазгәарҭеит апроект даара аинтерес шаҵаз. Алахәылацәа алшара рынаҭоит ҟазарала рхы аадырԥшырц. Апроект шьақәгылоуп ҩ-хәҭакны. Актәи ахәҭа мышқәак рашьҭахь имҩаԥысуеит. Уи аконцепциа инаркны апроект аҟынӡа ахҭыс аанарԥшуеит. Аҩбатәи ахәҭа анагӡаратә етапуп. То есть мы находимся с вами в ускорителе. Вот мы жили-жили, очень размеренно, хотели открыть свой маленький туристический бизнес или расширить его. Да, и шли годы. И вдруг как бы вот оказалась такая программа, вот как вы сказали, да, какие наставники рядом, тут что-то происходит, какие-то тут дни, надо приезжать. То есть вся эта штука, она просто позволяет вам достичь своего результата. Вот то, что вы хотели сделать, вот благодаря этой всей штуке вы просто сделаете быстрее. Но это вы сделаете. Это очень принципиально важный момент. Это первая мысль. Апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп аекспертцәа ргәаанагара, еиҿкаахоит апанельтә сессиақәа, аиҿцәажәарақәа уҳәа. Еиҿкааҩцәас иамоуп зысас гәашәаарту Аԥсны икоммерциатәым аиҿкаара Урыстәыла алшарақәа ртәыла, иара убас Синежтәи аусбарҭа. Милана Агырԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Раму Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.